Djentis, dja N ben oji ku béspa di autarkia na undi ki Guvernu di Kabu Verdi sta abandonadu. Guvernu di Kabu Verdi sta sen ministru. Tudu ministru dja entra na kanpanha. Un sta pa Fogo, kel otu sta pa Brava, kel otu sta pa Maio, kel otu sta pa Bovista, kel otu sta pa Sal, kel otu sta na Santa Katarina, kel otu sta na Tarrafal, kel otu sta na Santa Cruz, kel otu sta na Somada, kel otu sta na Musteru, kel otu sta na na Son Fili na Son Filipi. Kada un ministru dja kanba na un konselhu na Paul, na Ribeira Grandi. I é un situason priokupanti. Kel-li é pa nhos odja postura di ministrus i di ómens ki krê goberna país. Govérnu é votadu pa adiministrason sentral. Ora ki bu, nha, nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu, pamodi mi N ka sa ntende kel-li. Nhos, N krê pa, pa algen risponde-m, pa fla-m si N sta sertu o N sta eradu. Ora, dja nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Ora ki ki guvernu ki bu ki bu nomiadu pa guvernu o povu vota na bo pa guvernu i axu ku ka podi abandona guvernus po ba fazi kanpanha pa autarkia. Porque bo bu ten un kargu, bu ten un responsabilidadi i abo é pagadu pa ser ministru. Gentis, N sa txoma es chamada di atenson li ki kel-li ten ki bai pa Konstituison Kabuverdiana. Mi N ka se si N sta sertu o N sta eradu. Mas na nha pontu di vista, nunhun ministru en funson di ministru ka pode abandona guvernu pa ba faze kanpanha pa un kandidatu la un zona na autarkia. Ministru ka pode faze kanpanha, kel é pamodi el é ministru di todos os kabuverdianu, é ka li é ka kanpanha pa legislativa, é kanpanha di autarkia, di konselhu. Agora, gentis, inda N ka kumesa nau, nhos risponde-m, nhos ba ta konpartilha, nhos fala li pa nhos é pamodi guvernu di mpd ka tene letra, e ka tene planu, e ka tene prujetu. Nton, komu é un barku ki sta sen rumu, sen direson, tudu tripulanti dja podu Na boti dja mandadu kada un pa un lugar. Barku sta riba di mar sen lemu, sen kontrol. Agora nu imajina un koiza di go. Si dadu golpi di stadu, abo bu ka tene ninhun ministru dentru di guvernu na se gabineti ta trabadja pa dos o tres dia, na undi ki ministru, ministru di saúdi fla, sala fogu. Ministru di Kada ministru kamba un kau Ministru tudu Gentis É ka normal na un stadu di direitu dimokratiku Nhos fla-m si N sta sertu o N sta eradu Bon mi N ka sabe Ma mi Ora ki bu votadu, ke bu dadu un kargu di ministru di justisa, ministru di idukason, ministru di saúdi, ministru di agrikultura, ministru di di mar, ministru di. Abo ora ki bu dadu un pasta di ministru, abo bu ka pudi ba faze kanpanha na autarkia pamodi abo bu ta sirvi kabuverdianu, abo bu ka, abo bu ten ki ser, bu ta vota sin, bu ta vota na ken ki bu kre. Abo ka podi ba faze kanpanha fora di Kabu, fora di ilha ki na undi ki guvernu ta sta. Agora, kes ministru ki sta na ilha go, mo ki es ta torna regresa pa praia pa es ba vota? Mi kel-li tanbe N kre sabe. Es ta pode vota na undi es sta? Acho ki es governo li ka sa ta para pa analiza gravidadi ki es sa ta poi país na el. Nu ka tene ninhun ministru xintadu na se pasta pa trabadja. Kel é troso Elisandro Sofia Carvalho. I ka bu briga nau, bu ten ki apresenta-m argumentu. É ka pa fla-m pa N kala boka, é ka viva partida. Bo sta faladu di kontiúdu, di esensia. Nhos ten ki tra kel-li di kabésa, nhos ten ki dexa ignoránsia pa ladu, nhos ten ki uza argumentu real. Un govérnu, óra ki bo votadu, bu podu, bu dadu govérnu, ten primeru-ministru, ten ministru, kes tudu ministrus fetu ki dadu é pa trabadja, é pa trabadja. Pa kabuverdianu é ka pa ba trabadja pa ileison autártika. Agora, djentis, es es live li nhos konpartilha pa tudu algen, djenti. Nhos konpartilha live li pa txiga na tudu algen. Nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha purki nu sta na béspa di ileison, djentis. Nu sta na béspa di ileison. Nhos sa ta obi? Nu sta na béspa di ileison. Kuzê ki N krê fla nhos, gentis, kuzê ki N krê offend people first? No, I don't wanna offend people first. I kuzê ki N krê fla nhos, gentis, kuzê ki N krê fla nhos é ki governu di Kabu Verdi é ka sa ta trabadja pa lijitimidadi ki é dadu. Ulisses é o pior louco ministro que existe em todos os tempos na Cabo Verde. Abo kuartel sa disrumadu, kuartel ka sta protejidu, kuartel ker dizer guvernu. Abo modi ki bu ta panha ministru, bu ta meti ministru pa tudu pa sai pa kanpanha? Na autarkia si ministru é ministru di tudu, di PICV, di MPD, di UCID, di tudu. Abo ministru é ministru di tudu povu di Kabu Verdi. Ami kel-li N ka ta persebe. Gentis, é priokupanti, nhos obi li, é priokupanti, é priokupanti, txan odja, es manda un notísia gosi li, txan odja. Nhos odja li, gentis, kel-li kuza kontise gosi li, ki dadu gosi li, nhos odja, kel-li kontise gosi li, na Bovista, nhos odja la, dja-s fitxa son, dja-s para-m son li sin li, i pa ka sai. Alerta! Djentis, kel-li sai a un óra, a un, xa lé li. Kandidatura di MPND suprendida na tentativa di konpra di votus asionada Polísia Nacional esta se fez presente à sede da campanha do MPD no bairro da Boa Esperança onde estariam a desenvolver ações de hipotéticas a, a aliciações de pessoas visando a compra de voto. Kel-li na Bovista, nhos obi li, gente. Es panha imajen, es tra kuza, nhos odja li. Polísia txomadu pamodi es sa ta kunpra votu na Boa Esperansa, ki é la na undi ki tinha baraka. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Algen di ki sa apoia é algen di mpd, anhos nhos sa ser asasinu di Kabu Verdi, nhos sa ser asasinu di votu di povu. Ulisses foi ten ki toma puder kustu i ku kustar, e ten ki toma praia. É ka só praia, mi N flaba nhos, Ulisses sa ta luta pa toma kes kambra ki el oe pamodi sa pirdi. Gentis, nhos obi un koza li. Nhos obi un koza li. Gentis, nhos obi un koza li. Nhos akredita pamodi ta ten morti oji, manhan na es kanpanha li? Nhos akredita dretu? Nhos akredita ki ta matadu algen na es kanpanha li. Kanpanha dja fitxa, kanpanha é ti oji, manhan é ileison. Kanpanha éra ti onti, ago na Kabu Verdi ka ta rispetadu. Gosi li é pa tudu algen sta dentu kaza detadu ta diskansa, sima N sta li ta faze vídiu, pa kada algen sta na se lugar. Ago nhos odja. Oji, é oji ki ta dadu dinheru, é oji ki ta dadu saku di arroz, é oji ki ta dadu mobília, é oji ki ta dadu jilera. Fladu, ami, ami N ka ta kre, fladu korpu di lixu sa ta daba algen fogon, jilera. Nha genti, ami N pidi pa es manda-m imajen. Kenha ki sa ta odja, un kalker algen ki sa ki odja ki tene algu, kes fotu nhos guarda, nhos tene Facebook so pa disparati? Anhos tene tilifoni so pa loukura? Abo mumentu inpurtanti gosi li pa bu uza bu tilifoni pa tudu movimentu ki bu odja suspeitozu pa bu filma i pa bu tra fotu. Odja un situason. ki guvernu di Ulisses dja poi tudu kabuverdianu ka ta kridita na dimokrasia na Kabu Verdi. Dja el poi tudu instituison ku medu di kurupson. Pamodi tudu algen, ti ti ministrus, prizidenti di repúblika, kandidatus sa ta fla ten kurupson. Modi ki un país, e na undi ki un país dja txiga ku Ulisses? Nunka nu odjaba es prubléma li agrava nes sentidu. I u ki é más kuruptu go é kes algen ki ta apoia-s. Ami N ta fla, kenha ki pegadu pa poi na kadia, ka ten guvernu, ka ten ningen pa tadja, purke é un asaltu a konstituison kabuverdiana, é asaltu a Stadu di Kabu Verdi. Nhos obi li, es poi Amadeu na kadia pamodi es fla ki Amadeu faze un kuza kontra Stadu di Kabu Verdi. Ok. Pamodi el tra un algen ki staba ki ki ka era pa saíba di país, ki staba na un prusesu di julgamentu, ki Amadeu tra leba. Es panha Amadeu es poi na kadia. Ago, kenha ki pegadu na korupson di votu? Gentis, ka nu xinti pena di ningen. Ami N fla nhos ki ta matadu algen. Ulisses dja kria un klima di violénsia dentu di Kabu Verdi. Ulisses dja tra kredibilidadi di instituison ki é responsável pa algen ba vota. Ulisses dja distabiliza menti di kabuverdianu ki é konpra di konsiénsia di povu di Kabu Verdi. Si antis nu tinha konpra di konsiénsia, gósi go dja agrava. Nhos tene sentidu? Tudu algen sa ta fala di korupson, ka sa ta fala di lialdadi. Guvernu di mpd ka kre sai di ninhun manera, nen si povu kre tra-l es ka kre sai. Nton kuze ki es ta faze é korupson. Gentis, nhos sabe gravidadi ki es situason li ta ben ten? Nhos obi kuzê ki N sa ta ben fla nhos li. Pa ka interonpe-u, pa el sai. Nau, dexa-l, dexa-l interonpe, el ten liberdadi. Nhos obi li. Manhan, oji pa manhan ta matadu algen. Nhos guarda kel live li. pa nu ben mostra pamodi Alex dja papia na voz di povu ki sta matadu algen i ki sta ben ten problema gravi. Cabo Verde es Abrão Vicente, es Ulisses Correia Silva Olavo, es mpd ki é ka mpd pamodi kel-li é ka mpd ki nu konxe, kel-li é un disgrasia ki sta ben kontese. Kabuverdianus i kabuverdianas. Es guvernu li é ka el ki ta disidi si el ta kai o el ka ta kai. Si povu, nhos obi li, si povu ka kreu, é povu ki pou, é povu ki ta trau. Si bu ka da povu kondisons di povu ten konfiansa na bo, di povu ka skodjeu, di povu ka krese, ka dizenvolve, pobreza omenta, mizéria omenta, algen fika ta vive na Kabu Verdi ku 90 skudu pa dia. Gentis, nhos sabe kuzê ki é 90 skudu pa dia? É ménus di ki un dóla pa dia. Nunka Kabu Verdi txigaba a es situason. Kel-li é un dizastri ki sta ben kontise na Kabu Verdi. Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos obi kuzê ki N krê fla nhos, es govérnu li krê poi povu mata konpanheru. Es govérnu, Elisandra Sofia Carvalho, abo bu sta ta trosa ku mórti ki sta ta ben ten, ku prubléma ku sta ta ben ten. Abo bu ten filha. Bu ta pensa na bu filha, bu ta pensa na bu família. Abo nu sta na un kuza sériu li sini. Abo nha amiga. Abo bu sta ta midi responsabilidadi ki bu sta li na live ki algen di mpd dja perdi kurason. Algen di mpd ka sta Ulis dja faze-s un lavajen serebral ki es bira jenti é posesivu di puder dimoniaku. Kel-li é un situason. Manhan, oji pa manhan ta matadu algen. Nhos akredita kuzê ki N krê fla nhos? Dja N odja, dja N odja, dja N odja, dja es manda-m el más otu bês. Algen sô ta manda mensajen, manenti jenti, algen sô ta manda mensajen. Algen sô ta manda mensajen manenti. Nhos para N odja ki mensajen ki mandadu. Nhos para jenti. Konpra di votu na sede di kanpanha eleitoral di mpd na Boa Vista oji ki ovi. Nhos sa ta odja un situason ki sa ben kontise. Nhos imajina, nhos imajina, nhos imajina na sede di mpd ta kunpra votu. Nhos imajina. I nhos odja movimentason di algen. Nhos sa ta odja un prubléma ki es govérnu li, govérnu li, Ulisses Correia Silva ka sa inporta ku família. Ulisses Correia Silva ka sa inporta ku kriansas. Ulisses Correia Silva ka sa inporta ku prublema ki país sa ta infrenta, prublema sosial, duensa mental. Es guvernu li dja duense tudu algen di Kabu Verdi. Dja ndoga tudu algen di Kabu Verdi. E tene algen, e tene algen preparadu pa mata algen. Es guvernu li Teni, gentis, N sa ta fala ku nhos koiza É José, pai. N sa fala ku nhos koiza a sériu. Manhan, manhan, nhos ta tra konkluzon. Oh, Elizandra, abo N ka sa fadiga ku bo nau. Abo ba luta pa bu konselhu, abo i ka di praia. Abo ka ta mora na praia, abo ka ten namoradu na praia, abo bu ka ta vive na praia, bu fidju ka, ka nase na praia, abo é ka di praia. Ba, ba pensa na bu konselhu. Xuxa, sai di li. Nhos obi li, gentis, ka nhos liga-l nau. Kuzê ki N krê fla nhos? I u ki é pior, Ulisses panha elementu di guvernu mete na kanpanha. Ami N krê sabe si si kel-li é kuretu. Agora, kel movimentu di urna, movimentu di urna, urna ka ta disvia. Ami N sa ta mostra tudu soluson. Urna, algen di PAICV ten ki fika riba di urna ora ki ta transportadu, sikrê ta mandadu dadus via internet, ma ki urna ten ki ser fiskalizadu pa ka metedu nada dentu di urna. Purki agu nhos imajina un situason, a nhos imajina un situason, djenti, nhos imajina un situason, nu sa ta faze live na béspa di kanpanha, kontra korupson. Kel-li ki é país? Zé Maria, Zé Maria Neves, abo é kel-li ki é país ki abo é prizidenti del? E Tribunal di Komarka, Tribunal Relativu, tri, Supremu Tribunal di Justisa, Tribunal Konstitusional, juízes. Anhos é juiz di kel país li? Es situason dja é agrava ki tudu mundu sa ta papia di korupson. Ningen ka sa ta papia di votu. Sa ta papiadu na konpra di konsiensia. Kel-li é un situason ki país dja txiga. Anhos ta atxa ki nbaixada di Mérka ka sa ta odja tudu kel-li? Nhos ta atxa ki internasional ka sa ta odja tudu es situason li? Kabu Verdi sta moda Guiné-Bissau na se époka di ileison ki ta ten un monti prubléma. Agora algen pode matadu, algen pode matadu purki sta jogu di dinheru na meiu. Kel-li, ago nhos imajina, En vez di nu sa ta fala di kandidatu pa algen ba vota, kel ki nu sa fala di korupson. I oji pegadu na Bovista vendas di konpra di konsiensia na undi ki es sa ta paga algen, es sa da algen koiza pa podi ba vota na mpd. Kel é ki raiu di mundu ki es guvernu li sa meti kabuverdianu? Un algen podi ka distrui Kabu Verdi, mas un pulítiku, un primeru-ministru, ael e ten un influensia mental na povu di Kabu Verdi. Nhos ka ten nuson. Kabuverdianu, ami a partir di manhan N ta analiza psiko kabuverdianu. Na undi ki sta kes tudu intelektuais? Djentis, nhos obi li. Ka sta ninhun algen ki studa, ka sta nun profesor, nun infermeru, nun dotor, nun médiku, nun advogadu, ningen di Kabu Verdi ta papia sobri es asuntu. É Alex ki sta na Voz di Povu ta papia es asuntu. Nhos sabe prubléma ki nu tene na menti di nos profissionais na Cabo Verde? Nhos sabe, nhos sa ta, nu ta odja-s ta papia, oh, o desenvolvimento do país, oh, Cabo Verde está nisso, oh, aquilo. Gosi li ki é hora mais importante pa Cabo Verde, tudo ali, tudo, a mim ka, txama un kuza li, intelektuais de Cabo Verde, N ka kre papia pamodi si N papia ta sai fundu dimás. Anhos é vergonha di nhos pesoa. Nhos ka ten kapasidadi di nhos difende povu di Kabu Verdi. Anhos é un blasfémia konplétu. Óra ki dja matadu algen, óra ki a podu algen ba kadia, óra ki kau dja bira kabésa baxu pamodi di roubu di votu di nos i ku prizidenti, imajina ku prizidenti na kanpanha pórta a pórta, nhos sa ta odja situason ki Kabu Verdi dja entra nel. Ami N ka ta kridita na dimokrasia di Kabu Verdi mas. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é dimokrasia. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é votu. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é movimentu síviku. Intelektuais di Kabu Verdi dja bandona povu di Kabu Verdi. É koitadu ki sa ta faze tudu es lokura li. É tristi, é ton tristi pa bu odja un povu ta kunpradu votu, ta da géra. Djentis, es obi li, el li ta da géra, ta matadu algen. Oji pa manhan é droga, é pistola, é álkua. É dinheru ta sirkula, mi N ka sabe na undi ta ba paradu. I manhan na urna ta ten prubléma. Óra ki ben kontadu votu ta da mas un otu prubléma. Kabu Verdi é ka transparenti. Dimokrasia di Kabu Verdi, dimokrasia ka txiga Kabu Verdi. Os maiores assaltador di dimokrasia internasional é os próprios políticos, kes própi governante. Anhos é vergonha di povu. Nhos, nhos ba studa, nhos skola ka bali pa nada. Pamodi óra ki bu studa, ki bu forma, bu ten un papel inpurtantísimu na difende tézi di bu povu, ki bu ten ki difende konstituison, bu ten ki difende saúdi. Nu ka tene ospital, nhos oi li, nu ka tene ospital, nu ka tene ospital, nu ka tene transpórti, nu ka tene, nu ka tene ospital, nu ka tene transpórti. Nu ka tene saúdi, nu ka tene suguransa, nu ka tene trabadju, nu ka tene barku, nu ka tene avion, nu ka tene TACV, nu ka tene kondisons mental, nu ka tene kultura, nu ka tene nada. País sta na un perda total, na undi ki guvernu di Ulisses Correia dja poi povu perde identidadi di un kabuverdianu. Pamodi identidadi di un kabuverdianu é un povu trabadjador. Agora nos nu ka ten postu di trabadju. Mo ki bu ta ser trabadjador si abo bu ka ten postu di trabadju? Odja, tudu kabuverdianu ki ben Merka ten trabadju. Tudu imigranti, tudu kabuverdianu ki bai Europa ten trabadju, ta dizinpenha grandis funsons. Fidjus ta nase li, ta studa, ta da omi i mulheris na manha. Agora, nos guvernu ta produzi prostituison. Nu tene un país bandi prostituta i bandidas. Nu tene un país bandi drogas i alkua. Nu tene un país ki ka tene kontrolu na nada. Un país ki kriansa ka tene sonhu. Bu ta pergunta kriansa, algun kriansa, kual é se sonhu, el ka ta konsigi difiniu se sonhu, pamodi se mai ta vive na pobreza, se pai ta vive na pobreza. Otu nen pai ka ta vive ku el, ka ta konvive ku el. Nu tene un sosiedadi ki ka tene maridu, ki ka tene mudjer. Mininas sa ta pâpia toas, ómis sa ta larga mininu na txada. Mais di 60 pur sentu di kriansas na Kabu Verdi ta kria sen prizensa di pai. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Mais di 20 pur sentu di kriansa ta nase ta krese sen nómi di pai. Pamodi mai e ten ki tene pamodi ta sai di dentu di mai. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Kel-li é duénsa mental, kel-li é duénsa di identidadi, kel-li é duénsa di família, kel-li é un distruison, é un frajilidadi gravi. Modi ki un país ta produzi prostituta? Algen ki ta trabadja, algen ki ta ba universidadi, prostituta. Bu ta atxa profesora prostituta, konportamentu di prostituta. Bu ta atxa enfermera konportamentu di prostituta. Gentis, pa ningen ka leba mal nau. É ka tudu algen, ma maioria di nos funsionárius na Kabu Verdi tene prublémas gravi. Dinheru ka ta txiga. E ka ta pode ten un kaza, e ka ta pode tene un dinheru na banku, un kónta pa krexe dinheru. Dinheru, vida na Kabu Verdi sta más karu di ki na stranjeru. Pamodi país ka ta produzi nada. País ta produzi prostituta. País ta produzi bandidu. Ti algen ki ta trabadja na alfândega, lugar, bandidu. Algen na banku, bu ta atxa funsionáriu di banku, bandidu. Bu ta atxa na asenbleia, bandidu. Bu ta atxa na ospital, dotor, médiku, bandidu. Gentis, gentis, é un duénsa mental, é un prubléma. Gentis, bandidéza é kenha ki ta faze algu ki é ka kuretu a se benefísiu. Bu ta atxa dotor, ta ba, bu ta ba ospital, xama-s mo ki dotor é bandidu, médikus bandidu. Bu ta ba ospital ku un prubléma, el ta manda-u pa se klínika. Ospital ka ten kondisons di da-u tratamentu, el ka ten ténpu pa bo. Nhos sa ta odja un, nhos sa ta odja un situason? Djenti, nhos, nhos analiza li. Abo bu ta ba ospital, kel-li ka bandideza. Abo ta ba ospital, médiku ta izaminau, el ta fla, bu tene prubléma kel-li, ma kuzê ki N ta konselha-u, ba pa kel klínika li. Klínika go é, é di sel, el ta trabadja na kel klínika. Nhos sa ta odja un situason. Nu tene un ministra, ministra di saúdi ka é ka dimitidu. El é un, el é un advogada, el ba ser jurista. Gente, kel-li é un situason real. Zé Maria Neves, Zé Maria Neves ku é kel-li, nhos ku é kel-li, ti nhos, nhos ka odja kel-li nunka. Profesor na universidadi ta deta ku se aluna pa aluna pode pasa. Nhos imajina. Profesor na universidadi, é universidadi, na kel-la é ka universidadi, ma N ta fala universidadi, pabia universidadi ki ta fala. Profesor ta deta ku aluna pa aluna pode pasa. Nhos tene sentidu di kel-li? Gentis, diretoris di trabadju ta ranja. Funsionárias trabadju pa es deta kes. É na asenbleia, é na banku, é na tudu lugar. Enprezárius ta ta da sô mudjer trabadju, kes minina ki sta boa, ben preparada ku tudu kuza, bu ta txá jináziu pagu ku tudu kuza. Abo modi ki bo ta paga jináziu si bo ka ta trabadja? Modi ki bu ta tene sô ropa, kuizas, tilifoni, portátil, bo ta sta sô triki, bu ta sta más di ki ken ki ta trabadja. Abo ka ta trabadja. Nu tene un sosiedadi ki es guvernu li, pulítikus di Kabu Verdi dja kria un sistema na Kabu Verdi. Gentis, nhos diskulpa-m, ka ten un imigranti ki ta ba Kabu Verdi, pur izénplu, mi N ta ba Kabu Verdi ku 500 kontu na bolsu, ki N ta bai ku el na mínimu. N ta ba Kabu Verdi ku 500 kontu, akredita Xa-m poi, gósi, pamodi kel bês N ta baba ku dinheru é tudu diskontroladu. N ta bai ku 200 kontu, xa-m poi 200 kontu, xa-m ka poi 500 pa ka fika txeu, pamodi djentis ka pensa txeu, di 2000 dóla. N ta bai ku 200 kontu Kabu Verdi, N ta deta ku kalker mudjer ki N kre na Kabu Verdi. É ka tudu mudjer, ma maioria, 80 pur sentu di mudjeris di Kabu Verdi sa ta vive na un mumentu di penúria. Pur isu ki es ta fla ómi N ka sa sirvi. Omi ka sa sirvi pamodi ka sta kondisons pa omi da-l. So kabelu é 20 kontu, 30, 40, 50 kontu. Imajina ki omi ki ta da mudjer 20 kontu pa poi kabelu? Nhos responde-m. Saláriu mínimu é 15 kontu. Ago 15 kontu ka ta txeu poi kabelu. Kabu Verdi, guvernu di Kabu Verdi, guvernantis di Kabu Verdi dja mata spiritu di Mural i étika di un povu ki éra un povu saudável. Nun, na ténpu di nha pai, nha pai é imigranti, nha pai nunka ba Kabu Verdi ba kunpra mudjer pa el deta ku el. Gósi tudu imigranti txiga Kabu Verdi, imigranti ka ta kunpra mudjer nau, mudjer ki ta bende se kabésa. Ami gosi N ta ba Kabu Verdi ku nha piercing, ku nhas kuza, N ta leba, N ta poi un paka di 50 kontu na bolsu, N tene kel otu na banku, N ta txiga, N ta, N ta ba un kalker ristoranti, N ta xi, N ta, N ta poi un garafa di whisky i kel ora kel algen ki sta sirbi-m ta deta ku mi. É un país ki el, el, situason mental di nos povu sta gravizísimu. N ta txoma taxi. Tax ta trazen mudjer na mi. N ta fla taxista, ba buska mudjer bu trazen. Taxista sta bai sen N sabe ki mudjer. N ta fla taxista, N ta bai na un taxista. Kabu Verdi sta nun situason ki li N sa ta fala nhos é gravizísimu. É mai di família ki ka tene pilar di un mudjer di un mai. Pamodi el ta bende se pa baxu pa el pode da se fidju kumida. Situason di Kabu Verdi dja agrava na un pontu ki nunka Kabu Verdi txiga. Pamodi nu ka tene fábrika, nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene indústria, nu ka tene enprezas, nu ka tene investimentu, nu ka tene trabadju, nu ka ta produzi. E piskador sa ta reduzi, pexera sa ta sufri, rabidanti sa ta sufri. Nhos oia, agrikultor sa reduzi, pastor sa reduzi, tudu kuza. Oji N odja. N odja un kuza N fika tristi. Janira falaba di kanja, di sopa, tudu kabuverdianu, algen ki nase na pobreza, algen ki vive na mizéria, es ka sabe kuzê ki é kanja. Kanja, mi N ta tomaba kanja óra ki N sta duenti pa N pode midjora. Es trosa ku jandia. Sopa, kabuverdianu koitadu ka ta toma sopa. Nhos sabe kel-li pamodi sopa ta kusta. Koitadu un bes ta kumeba e ka txupa. Ma pa faze un sopa, sopa ta kusta. Pamodi sopa bu ten ki poi sinora, tudu kes kuza. A non ser se so agu. N sa fla un sopa, pa bu faze un sopa, e ta saiba bo mas karu di ki katxupa. Koitadu ka ta kumeba sopa na mininu. Gosi li Francisco fala di bifana. Nhos oia, bifana é karni di bifi, é karni di vaka pikadu ou di porku pikadu. Podu sabola, podu adju, podu kuza trabadjadu tudu, fazedu tudu kel azeiti, tudu kuza podu, ta podu tudu kuza nel. Dispôs bu ta podu el na un pon, bu ta dadu ten bifana ku ovu, ten bifana ku monti tipu di bifana. I tanben perna di galinha. Francisco fla, na kau si gentis tene fomi, el ta dadu perna, si nhos krê perna galinha ku bifana. Gentis. É un duénsa mental algen ki na se kaza ki ka tinha kuartu banhu, algen ki na se kaza ta kumeba pé di galinha, ta kumeba pé di galinha se atxa, algen na se kaza ki ta kumeba arôs vaziu ku un padasinhu di pexi riba del. Algen na se kaza ki ta kumeba un pon sen mantega. Mi N konxe nhos tudu li, mi N konxe, ami N konxe situason di Kabu Verdi. Asukra ta faltaba na meza pa ndoxa, pamodi ka ten, ka ten asukra. Nhos odja un situason, es sa ta trosa ku perna di galinha, es sa ta trosa ku bifana. Otu ta viveba na mizéria. Otu ben imigrason li ki ben xinta na pia. Ten kabuverdianu ki sta na imigrason ki nunka tinha pia na se ka. Kredu, é ka un nau, é milharis, é sentenas ki nunka tinha un kuartu banhu ku koiza di toma banhu ku xuveru. Banhu so di kaneka. Gosi li pa bu ta trosa di perna galinha. Na txan splika nhos mas un otu koiza li. Kabuverdianu sta tão duenti mental ki xa-m konta nha stória. Ami N nase na un família abastadu. Nha bizavó éra guvernador, nha avó éra infermeru i i nu ten sobradu i ladu di nha pai Nha avô éra pulísia alfândega, má el ka ka tinha kondisons asi pa pulísia alfândega ka ta ganhá nada, ka sibi? Má el tinha se vensimentu. I vovó Lídia ka ta trabadjá, el ka ba skóla. Má nha pai ba stranjeru, imigranti. Ami na mininu, na mai, kel-li é pa tudu nhos di mai ki sa ta brinka ku kel koza li, na mai éra dôs, três kaza ki ta kumeba galinha. Ka tinha galinha, éra sô pexi. Pamodi galinha é sô algen ki tinha kondisons ki ta kumeba galinha. A non ser si bu ta kria bu galinha. Galinha ka ta, algen ka ta kumeba galinha. Agora ten más un kuza, arroz. Algen kria bazi di midju. Ka ten arroz, Kabu Verdi ka ta produzi arroz. Nton arroz é pa kunpraba. Koitadu ka tinha dinheru pa kunpra arroz. Abo pa baba nha kaza pa bu kumeba un arroz ku galinha, era moda bu sa kume, bu moda bu bu ba lua. Pamodi óki ta baba nha kaza, ki N ta lebaba nhas amigu nha kaza, ki N pô xintadu na méza, ki es kume un arôs ku galinha ki nha mai ta faze ku bonju, ku tudu kes koza, kel dia ta ba se kaza kel na kabésa, pamodi kel mininu na se kaza e ka ta konsigi atxaba un arôs ku galinha. E ka ta kumeba galinha, galinha ka ten. Nhos sa ta odja? Nton nu tene un duénsa mental ki anos nu ta trosa ku kel ki nu ka ta podia, ki gosi li nu ta trosa tudu pamodi pulítikus di Kabu Verdi dja infeta menti di nhos. Nhos sta duenti mental. Kel é so duénsa mental. Nton Kabu Verdi ka sta na bon kaminhu. Kabuverdianus i kabuverdianas, ku muita pena ki N sa ta fla nhos kel-li, Kabu Verdi, kabuverdianu ka sta bon, kabuverdianu sta duenti, kabuverdianu dja perde enpatia pamodi es sistema pulítiku, kes bandidus ki nu poi na puder. Ami éra so xerin. Nau, ami N sabe, ami N konxe stória di nha povu. Kes bandidus ki nu poi pa goberna Kabu Verdi, Panha povu poi tudu povu duenti. Modi ki un algen ka ta ba skola pamodi e ka tinha kondisons, agora e ka ta trabadja, bu ta txal ku un iPhone 16 na Kabu Verdi. Ami nha iPhone é 12. Algen ki ka ta trabadja ta pidiu iPhone 15, 16, 17, si ka 20. Já já e Musk, kel di e Tesla. Musk, kel sinhor, kel milionáriu, pá, kel bilionáriu, el tene un tilifoni ki ta kumunika via se satélite, ki é X un something like that, ki es ta ben já já li. Ami N sa spera pa óra ki kel tilifoni la sai pa N bota iPhone pa N bai pa el. Modi ki na Kabu Verdi bu ta atxa algen ku un iPad? Abo ka ta trabadja, abo bu ka ten saláriu, abo bu ka ten un vensimentu, Abo é ka família di riku. Minininhas tudu ku kabelu di 20 kontu. Agora modi ki un algen ka ta trabadja tene kabelu 20 kontu? Gente, nhos responden li. Modi ki un algen. Nhos responde-m li, modi ki un algen ka ta trabadja ta poi kabelu 20 kontu? Ami, nha mudjer ka ten dia rinka 20 kontu pa ba poi kabelu. Mi propi ki ka ta dexa-l. Nton é ka nha mudjer. Ta fla-l klaru, 20 kontu ka ta poi bu kabelu, nen nen si se dinheru. Agora, si nu tene dinheru txeu, N ta fla-u, ba poi. 20 kontu é 200 dóla. Li na Mérka ta podu kabelu di 30, di di 500 dóla. Ma li tudu algen ta trabadja ta ganha. Mi sikrê nha mudjer ta trabadja ta ganha ta fase. Nha mudjer ta fla-m, el sa ta poi kabelu di 30, di 500 dóla, N ta fla-l si, para di nu xinta. Pamodi nha mudjer ten ki obi ku mi tanbê. N ta fla-l si, i bu sa poi kabelu di 500, 500 dóla ka? Ya, 500, 600 dóla. Ya. N ta fla-l, kantu dinheru ku tene na kónta guardadu? Si bu ba poi 500 dóla kabelu é pamodi bu ten ki tene un 20 mil dóla pa riba na kónta guardadu na safe. Bu ka pode. Bu, bu, N ka ta dexa-u própi. Ô nu ta ten prubléma mi ku bo. Pamodi bu sta inxina mininu un, un kaminhu eradu. Na Kabu Verdi go, kel é na Merka. Agora, na Kabu Verdi go, un minina go ki ka ta trabadja go, kabelu 20 kontu. É pamodi povu sta duenti. Bu ta atxa minina ku más di 20 par di sapatu, el ka ta trabadja. Bu ta atxa minina ku ropa, ku perfume so karu ka ta trabadja na undi ke ta sai kel el tene fabrika dentu di kaza kuze bu ta atxa mininas na Kabu Verdi ma ben bistida ki mininas di na di na Merka imigrantis di na Merka ka ta bisti pamodi é so trabadju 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 eli mininas na Kabu Verdi ta sta mas ben konpodu ki minina ku mudjer li na Merka. Pa minina na Merka bu ten ki trabadja. Li si bu ka trabadja bu ten bel ta ben é prublema. Bu ten prublema. Bu ten ki paga lus, bu ten ki paga agu, bu ten ki paga renda, bu ten ki paga tilifoni, bu ten ki paga karu, bu ten ki paga suguru, bu ten ki paga keli, paga kel otu. Dinheru ta fikau kuazi justu inda bu ta kel un padasinhu ta manda pa Kabu Verdi. Kel algen go ki sta na Kabu Verdi ki ka ta paga ninhun sentavu pa nada, pamodi el ta sta dentu kaza di se mai ku se pai. Óras ki el ta sai di kaza di se mai ku se pai, el ta sai, el go el ka ten dinheru di paga, go el ten kaza, go el ta sta na apartamentu di altu top mobiliadu, el go el ka ta trabadja. Se trabadju é pa baxu. Sima un mudjer fla. Djentis, N ta papia sima mudjer fla. Mudjer fla sin, Ora ki omi pidi, ora ku pidi omi dinheru, omi ta pidiu e pitada ki ta pidiu. Ki mudjer fla, kel mudjer ki fla, nhos diskulpa-m. Kel-li é maior komédia ki izisti. Nhos diskulpa-m, é mudjer grandi ki fla, ki fla mudjer na tilifoni. El fla sin, Ami nunka N pidi omi dinheru. Abo omi ora ku pidi-l dinheru, kuzê ku krê pa el pidi-u? É pitada ki ta pidi-u. Kel-li é mudjer ki pâpia. Kel-li é pa nhos odja duénsa, duénsa mental. Ninhun ómi ka ta poi un mudjer kabélu di 20 kontu pa mudjer ka da-l pa baxu. Ba, é ka se mudjer, é ka se. Nhos responde-l li, jenti. Nhos responde-l. Ami N ta Kabu Verdi, un mudjer ta fla si, Alex, i I Alex, i minina tene un kabelu natural, es ta bende-l 20 kontu pa poi i da-m 20 kontu N ba poi. Kuzê ki kuzê ki N ta pidi-l? Nhos responde-m, abo kuzê ki sa ta fla-m? Nhos odja li, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Kabu Verdi, si nu analiza, si nu analiza Kabu Verdi, Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi mata família. Pamodi kes mininas ki ta poi kabelu, ki ta tende tilifoni, ki ka ta trabadja, ki tene vida boa, es es ka sabe kuzê ki é família. Pamodi família bu ten ki ten responsabilidadi. Abo ka pode kuza mon po dadu tudu kuza po ten família. Imajina un kuza, ami N sa ba, N sa ba Kabu Verdi, N sa Kabu Verdi. Minina ta fla, Alex, bu sta ben Kabu Verdi? Nton N traze un iPhone 15 ou un iPhone 16. Kuzê ki N ta pidi-l? Nhos responde-m. Agora ki ta kabida pa si, xa li, ele, tipo assim, keli, keli iPhone, keli ka, keli. Kel é 11, é 11? N ka sei si é 11 ou 12 ou kuzê, kel-li N ka sa lenbra, é dura ki N tene el. É 12, kel é 12 não. Kel é 12 kes normal, kel otu ki N tene ki sa faze live é 12 Pro, e Pro Max. Kel é Pro, kel é Pro Max e é iPhone. Nton, N sa ka vê, ta faze, ta faze, Alex, ta faze, Alex. E, Alex, e traze-m un tilifoni, N ta fla-l 12, el ta fla-m 12 não, 12 não, 12 ka bu leba não. 12 ka bu traze no, mi 12 N ka kre. I N ta fla si, bo nton e ki tilifoni ku kre? Traze-m 15 o 16. Nhos risponde-m kuze ki es sa ta fla-m, e pitada ki ta da-m. E djentis, e djentis, nhos diskulpa-m spreson, ma e kela. Pamodi kuze? Pamodi pulítikus di Kabu Verdi ka kria kondisons di infrastrutura di Kabu Verdi ten trabadju. Abo na kel ospital di 50 milhons ki Ulisses dadu, 50 milhons, djenti 50 milhons di euro pa faze ospital na Praia, kantu mon d'obra ke ta daba kel ospital? Kel ospital so di kama é 200 kama. Evidenti ke ten ten mas funsionáriu pa ta bate, pa ta liza, pa ta faze kama, pa ta linpa, pamodi é un ospital grandi. Nton, nu tene go. Agora nu imajina kel-li, nho, djentis, ami N sta mostra nhos gravidadi des situason li. Kel-la é mininas ki ta pidi-u tilifoni, ta pidi-u iPad, ta pidi-u, ta pidi-u koiza, kabelu di 20 kontu, di kel-li. Agora nhos imajina go, ki idukason ke ta da se fidju? Anho nhos sa ta analiza kes minina ki ta pidiu ma el irmon bu pode pon abo ben di merka bu ta abo tene txeru maleta abo sta xeiu di dinheru pa so nha nha minina sa nha amiga la ten se se ki kablerera el ten so kabelu ki txiga spesial di 20 kontu pa poi bu ta pagan el kuze ki ta kuze ki ta dan e pa baxu ki ten ki dan. Aí ele ta da-m pa baxu sen kre pamodi kre poi kabelu di finadu na kabesa ki é natural, kabelu natural e kre poi na kabesa ki é ka di sel e kre poi 20 kontu, kel 20 kontu ta da pa kunpra 4 saku di aros na 20 kontu, saku di aros é 2 kontu i tal ô 3 kontu, nu poi 3 kontu Un saku di arroz 3 kontu, bu ta faze 3 ves 4 ta da 12 kontu, 4 saku di arroz e ta kume-l pa más di ka sabe kantu mes. Kaza di família, e ta kume-l pa más di 4 mes. Pamodi bo ka ten di kume un saku di arroz na un mes. 50 kilu di arroz. Pa dia bu ta kuzinha un kilu i meiu. E ta da-u un mês di arroz, ma arroz tudu algen, bu sa ta odja un situason, e ta poi 20 kontu na kabelu na kabesa. Abo go kuzê ki e ta faze? E ta da-u pa baxu. Pamodi mentalidadi di povu kabuverdianu sta duenti, pamodi imigranti ta ba Kabu Verdi pa ba deta ku mudjer. Imigranti ta promove kel merkadu li di prostituison. Imigranti dja faze txeu disgrasia pa mudjeris i família na Kabu Verdi, pamodi imigranti sta duenti. Imigranti ta dexa se mudjer na stranjeru, ta pega dinheru di se kaza di el ku se mudjer, e ta ba Kabu Verdi pa la paga kel fábrika di prostitusa di prostitutas ki nu tene dentro di Cabo Verde pamodi governo ka da-s trabadju governo ka prepara-s ka ten polítika di investimentu nton es kanpanha li é baziadu tanben na kela governo ta da bu ta da e ta da-u dinheru Si mudjer, nhos imajina un koiza, nhos oia mo ki duensa mental dja txiga. Nhos odja, nhos oia duensa mental. Mudjer ta dau se pa baxu pa el ten un iPhone. Agora, pa el ba vota, el ta dadu 10 kontu so pa el da un krus ki nen el ka meste ba detu, el ka ta toma. O un rapaz ki ta da kasu bodi. Rapaz ki ta da kasu bodi. Algen ki na un kaza ki se toma kafe e ka ta almusa, se almusa e ka ta janta. Bu ta bai la bu ta fla si, N ta da, anhos é kantu? Anhos é 5 dentu di kaza? N ta da kada un di nhos 4 kontu pa nhos vota na mi. Es é 5, 20 kontu. Traz 20 kontu na kaza. Ma, nhos sa ta odja un situason, nhos sa nhos sa ta nhos sa ta analiza menti di nos povu. Na Mérka. Ka ta kunpradu votu. Ami li ka ten ningen na Merka ki ta bende se votu. Se bo se bo bu ta vota na Kamala, bu ta vota na Kamala. Nen si algen ben da-u 500 dóla pa bu vota na Trump, bu ka ta vota na Trump. Pamodi kondisons ka ta dexa-u. Pamodi país mesmu, sustentabilidadi ki país ten, dizenvolvimentu di país, bu menti, meiu ku ta sta nel, ka ta permitiu, ka ta dexa-u. Pamodi bu konsiensia, pamodi bu ten komu faze dinheru. Ka ten ningen ki ta dadu 500 dóla. 500 dóla é 50 kontu. 500 dóla na Mérka, si es ta vota na Kamala pa la vota na Trump, e ka ta toma-l. E ka ta toma-l pa nada di mundu. Pamodi e ka ta bindi se konsiensia. Na Kabu Verdi, bu ta atxa go algen ki ta trabadja, profesoris, enfermerus, ka inporta ku koitadu. Bu ta atxa algen ta ba fika na meza ki ten trabadju, es ta pagadu inda na meza, inda es ta faze korupson na meza, pamodi inda e tene otu dinheru pa entra pa otu ladu. I u ki é priokupanti ki N sa ta analiza, pamodi ki nos tudu sa fala di korupson na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Djentis, nhos responde-m. Nhos responde-m, djentis. Pamodi ki na ki anos nu sta li ta fala di korupson? Nhos responde-m, djentis. Djentis, ami N kre pa nhos responde-m kel-li. Ami N ka kre, es manda-m kel kuza di txeu. Es manda-m kel-li txeu. Nhos odja un kuza inportanti li. Un país, Kabu Verdi, sima sa ta bai, sima sta, na undi ki Ulisses dja tra tudu ministru, dja poi kada ministru na un ilha. Oji, na kanpanha, tudu ministru, kada ilha resebe un ministru. Ministru sta la pa guvernu ô sta la pa autarkia? I juiz, ami N ka se pa ke ten tribunal, ami N ka se pa ke ten juiz. Tudu mundu sa ta briga pamodi korupson, a es a es ki ta bo Djents, ami keli, ami keli N ka ta ntende. Ami N ta atxa ki juiz ka sa ser juiz. Kabu Verdi ka tene lei. Nen si juiz kre, e ka ta konsigi pamodi pobreza dja toma Kabu Verdi. Pobreza dja toma ki e txiga un pontu ki algen ka inporta mori pa ganha dinheru. Abo na Merka ta fladu si, la na kel kola sa ta kunpradu votu. Kel ora FBI, pulisia, kel ora e kel rua ta fitxadu, kel prediu ta paradu. E algen ta ba kadia, kaba go sugunda-fera ta ba responde na tribunal, ogo e ta ba go kel kadia propi. Pamodi si ten prova, ten kanbra, ten tudu kuza analizadu, e ten ki para na kadia, nen si ministru, e ten ki tomadu midida kel na Kabu Verdi. Ker dizer, es kuza li sta bandalhera na tudu ilha di Kabu Verdi ta kunpradu votu. Na tudu, i na rostu di algen. Pur isu ki Ulisses Correia Silva fla ki ten ki toma praia kustu ki kusta, pamodi dja odja ki Kabu Verdi é un país di banana. Agora N ta dimira algen ki ta apoia Ulisses Correia Silva i Sinhor Cabral. Ta fla nau, Kabu Verdi ta trabadja ku legalidadi, ku el anhos é maior bandidu ki izisti. Abo tudu mundu sa ta papia pamodi ta ten kurupson, abo bu sa fla Kabu Verdi tudu algen é dretu, ta votadu dretu, abo ka sta bu liga. Diputadu António Monteiro di UCID bai la parlamentu fla ki na Kabu Verdi ta fazedu konpras di votus na véspera di ileison i na dia di ileison. Un diputadu fla ki na Kabu Verdi, na parlamentu, ka tomadu nen un midida, purki é un bandu di bandidus ki sta dentu di parlamentu. Purki si Cabral sta la, Cabral ta labantaba, ta tomaba otu midida. Bo ka pode, abo un diputadu ta dinúnsia tudu parlamentu, presidenti di asenbleia ka fla nada, fika paradu. Tudu kes otu diputadu fika kaladu. Agora, ali a hora go dje ben go. Kuzê ki António Monteiro falaba? Ali el ta ben kontese, el ta ripiti over and over and over and over, it's gonna happen again. This is gonna be forever or we need to stop it. Nu ten ki paral ou nu ten ki ta, ou el ta kontinua pa senpri, ou el ta piora. É triste. José Maria Neves, presidente da República de um país ki ka ten é um país de banana. Agora, é também alguém gota flan tem seguridade. Um presidente de nós na porta de casa de alguém ta tradu foto, ta papia ku algen inda ku bulitin di ku bulitin mesmu, ku kartaz di se kandidatu, se kandidata ladu del, aí el é presidenti di nos na rua na porta koitadu. Ka tomadu nen un midida ku el. Na rostu i ku fotu i ku prova. Ami kela N tene-l guardadu pa senpri. Kabu Verdi sta di kes país más koruptu di mundu. I korupson di Kabu Verdi, txeu korupson dja bira ki é ka korupson, dja bira ka nada. N ta konta ki já já, futuramenti kurtu, a kurtu prazu, ta ben ten intervenson internasional na Kabu Verdi na épukas di ileison. Pamodi povu sta bandidu i pulítiku sta pulítiku é é mestris di bandidu ki nu tene na Kabu Verdi. Pulítikus é un vergonha ministru ta kunpra votu. É un vergonha un algen formadu ku postu di ministru ta paga algen pa ba vota. El é ka ten konsiensia di dimokrasia. E ka sabe ki kel-la é krimi. É kel-li ki é governantis ki nu tene. É kel-li ki é tribunal ki nu tene. É kel-li ki é prizidenti ki nu tene. Agora es ta fla ki Alex é kontra Kabu Verdi. Abo ministru ta kunpra votu? Abo ministru bu ta larga bu dipartamentu bu ta viaja pa pa ba faze kanpanha? Abo bu ka ten lijitimidadi di bu faze kanpanha? I ka abo ki é inkrivel. Nhos odja un koza li, ami kel-li ki N ka persebe. Modi ki un algen ki é ka di Praia, ô un algen ki é ka di Mai, ki ka konxe Mai, ô un algen ki é ka di Bovista, ki ka konxe Bovista, un algen ki é ka di Fogu, ki ka konxe Fogu, ki ka ta mora na Fogu, ka ta sta na Son Filipe, ka ta sta nada, el é ta ba Fogu, Fogu ten 3 konselhu, el ta faze kanpanha na 3 konselhu, el é ministru di saúdi. Nhos responde-m kel-li na kabésa di kenha ki ta kanba? Kel é dimenson di menti di duensa di un povu ki nu tene. Un, un ministra ta ba Fogu, el é ka di Fogu, nen Fogu el ka ta papia, el ka konxe algen na Fogu. Aí el é ministra, el é ta bai na avion, el ta panhadu na karu, el ta lebadu pa otel. Aí el go é ministra di saúdi, el ta ba faze kanpanha na Fogu, na 3 konselhu. El ta ba tudu kes 3 konselhu, ael go é ministra di Kabu Verdi, ministru di tudu kabuverdianu. Ami kel-li ki N ka ta persebe. Agora, mo kazu di Joana Rosa, Joana Rosa ki é ministra di Justisa, el é di Mai. Alen ki é kontra lei, Joana Rosa pode ba Mai, pamodi el konxe tudu algen dentu di Mai, el konxe tudu zona di Mai, el konxe tudu familia di Mai, el é di Mai, el sabe kuzê ki Mai tene ki prubléma, el ta papia Mai, el el sabe vivénsia di Djermai, é di Mai ki el ben, bu sa ta oia? El ben di familia koitadu, familia pobri, el sabe kuzê ki é Mai i el ba faze kanpanha, muitu bon, mas Sikrê es sta eradu pamodi é ministra. Agora imajina un ministra ki ka konxe go mai, ki ka konxe fogu, el é ka di fogu, el ka di mai, el ta faze kanpanha go pamodi Ulisses manda-l pa fogu. Es Ulisses é doidu men. É sin ki Kabu Verdi sta. I tribunal ka sabe kela. Kne ka sabe kela. Presidente da República ka ta odja pamó ministro ki un ministro na palco, nhos obi, un ministro na palco djuntu ku kandidatu na otu ilha ta faze kampanha, ael é ka di ilha, un é ka di ilha, la, la bu ka sa faze kampanha legislativa. Kampanha legislativa é un kampanha global. É un povu pa skodjedu un guvernu. Abo bu sa ta ba ntrifiri na un puder di disentralizason di puder, ki é di autarkia, ki abo é ka di kel autarkia. Abo bu ka konxe kel autarkia, bu ka sabe populason mo ki ta vive, abo nen la bu ka anda na rua, abo bu ka sabe nada di la, abo é ministru di saúdi ou di idukason ou di u ki for, ago bu ta ba anda 3 konselhu dentru di un ilha pa ba papia na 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 palku i ku tilivizon ta filma-u, ku algen ta odja-u, ku rádiu ta da pa tribunal di Kabu Verdi ka sabe kel-li. Ami na Mérka N sabe, pa algen, pa nhos ka sabe, kel-li é konstitusional. Ten dze preokupanti. Mora kel prizidenti di nos na porta filmadu ku fotu ku prizidenti Abraão Vicente pa kandidatura ku el tras di Abraão Vicente na porta ku bilheti na mon ta papia ta kunpra votu di algen o ta fazi kanpanha el é ministru di nos pa ninhun tribunal pa ningen ka toma midida pa el ser suspendidu. Gentis sta dimas. Kel-li pa nhos é nível di korupson di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi anhos é vergonha. Guvernu di Kabu Verdi é un vergonha. Ami, N ta atxaba ki Rui Semedo divia daba riba des prubléma. Ami N ka PAICV, ma mi N ta atxaba ki Janira divia da riba des prubléma. Pamodi é ka admisível. I tanbe u Cid. O Cid ka ta faze nada. PP ka ta faze nada. Diputadus dentru di parlamentu tudu boka kaladu. Tribunal tudu boka kaladu. Ta dadu na tilivizon. É mo bu panha un algen ki é trafikanti, ki ta txera kokaína ô ki ta bende kokaína, e ba bende-l na tilivizon, ki algen, e ta txoma algen, e ta fla sin, Nhos ben kunpra na mi, oji N ta bende nhos más baratu, ta filmadu, ta dadu pulísia judisiária na kaza, ta odja, nada ka ta faze-l. Kel-li é piór di ki trafikanti di dróga, pamodi kel-li bu sa ta poi un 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 kumunidadi interu na prejuízu. Bu sa imajina prejuízu ki kel un ministru ta bai pa ba da na kel povu se kuantu duensa mental ki ta sai di la nho se kantu prostituta ki ta nase la nho sabe kantu droga álkua ta sai di la kantu ladron bandidu koruptu pobreza mizeria duensa ta sai di la pamodi kel ministra en vez di dizenpenha se funson el sa ta ba influensia algen a toma un disizon ki el e ka sabe e kel algen kual e prublema di kel algen. El sa difende pamodi mpd ki ten ki toma autarkia. Autarkia ka di mpd, autarkia é di kumunidadi. Sta un koiza ki ka sta splikadu na Kabu Verdi dretu. Autarkia é di guvernu ô di partidu ô di kumunidadi? Nhos responde-m. Autarkia dja vazedu di partidu. Onda amarela. Kel-li tudu é korupson, kel-li tudu é koiza mariadu. Nhentis, PAICV ta diskulpa-m, ma N ten ki papia es kuza li klaru. Nos nu ka pode ten un autarkia baziadu. Abo, nton ka ouvi disentralizason du puder sentral pa puder lokal. Abo, kel-li é modi un lejislativa fetu na kada komunidadi. Djantis aserta o nsa eradu. Txente, nhos responde-m. Si sa sertu o sa eradu. Si sa sertu o sa eradu. Kel el é lejislativa, autarkia dja fazedu na un lejislativa pikinoti na komunidadi. Dispos go ta ben fazedu ku kel lejislativa grandi go ki é un só. Autarkia ka izisti. Nen kandidatu indipendenti ka ta parse. É kel-li ki é Kabu Verdi. É kel-li ki é dimokrasia di Kabu Verdi. Tudu diskontroladu. É un vergonha. Mi N ka se si mi ki ta ileva dimás ô mi ki ta funda dimás. Mi N ka sabe. Nu ka sta no mesmu nível di pensar. É ka pamodi N sta más altu, talvês é mi ki sta más baxu di ki nhos, nhos ki sta altu. Pamodi tudu kabuverdianu ta odja autarkia lejislativa pikinoti. Kel-li é eradu. Ta labantadu bandera di partidu, ka ta labantadu kandidatu. É priokupanti i é tristi i é lamentável. Pur isu ki país nes situason ka ta ba pa frenti. Nhos odja un kuza li, na Mérka, óra ki ta fazedu kes kanpanha di mayor, la la ka ten nada a ver ku republikanu, ku publikanu, ku dimokrata, ku kel otu, ku ka kel otu, ku diskel otu, ku ka kel otu, ku kel otu. La óra ki ta podu fotu, ta podu kandidatu. Kel kandidatu ki konxe kel zona, trabadju ki el ten dizenvolvidu dentu di kel zona, se sinpatia, se postura, se kualidadi, se kel-li, se kel otu, el ta podu tudu. Skola ki el studa, se tudu kualidadi, se ekipa, modi ki se ekipa é formadu, tudu. Ka ta podu bandera di dimokratu, ka ta podu bandera di republikanu. Ora go ki ta fazedu prizidensial, ta podu bandera di dimokrátiku, bandera di republikanu, bon lei dje é pa tudu. Na Kabu Verdi, Kabu Verdi é un katxupada. N sabe ki txeu algen ki ta skrebe na jornal ta obi es live li ta fla, Uaa, Alex, kel-li nunka nu pensaba. Xa-m ba skrebe kel artigu li. N ta pidi-u pa bu skrebe kel artigu li, purke kel-li ta ser di kes artigu más inpurtanti di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten autarkia, Kabu Verdi ten pikenus i lejislativas, purke partidu sta sima di komunidadi, partidu sta sima di kandidatu. I até menbru di guvernu, ministru ta dislokadu pa ba partisipa ke modi na lejislativa o mesmu kanpanha di lejislativa o memu ki ta kontese na autarkia. Kel-li é ki raiu di Stadu di Direitu Dimokrátiku, Stadu Soberanu di Direitu Dimokrátiku? Nhos responde-m kel-li é ki dimokrasia? Juiz ka ta pensa, tribunais ka ta pensa, jornais ka ta pensa, intelektuais ka ta pensa, pulítikus ka ta pensa, mi N ka sina undi nhos tene kabesa. Stadu tudu duenti pamodi ka sabedu difinison. Ora ku ta difini, difinison di un di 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 konseitu di un kuza, e ta ditermina identidadi di kel kuza. Si bu ka tene konseitu difinidu di kel kuza, bu ta troka kel matéria pa otu matéria purki kel difinison é ka di sel. Si fladu dimokrasia, ten disentralizason di puder autártika i puder sentral pa puder di autarkia, puder lokal. E ten ki funsiona. Si e ka funsiona, ke torna ma un puder sentral, signifika ki e ka izisti. I pur isu ki N ta fla nhos, dimokrasia ka izisti na Kabu Verdi. Kenha ki ta ben prova-m u kontráriu? Abo en plenu dimokrasia algen sa ta briga pa korupson. Ala na Boavista pegada ken ta bende votu. Ke propi na sedi di mpd, ku pulisia na porta. Manhan nhos ta oi na notisia. na tilivizon. Un bandus di palhasus, un povu doidu, un povu ki ka ten vizon, un povu ki ka ta refleti. Pur isu ki na Voz di Povu, djenti, nhos obi un koza li, kes lives li ki N sa ta faze, bu ka ta inkontra-l na ninhun lugar di Kabu Verdi. Kel é live pa juiz xinta pa obi. É live pa diputadu, pa prizidenti, pa ministru, pa tudu, pa es toma, pa es prende, pamodi es sta na un kaminhu sen rumu, sen direson. Purki kada anu es dimokrasia sa ta funda, na undi ki un primeru-ministru ta fla, temos que tomar a praia custo e que custar. Em plenu dimokrasia. I povu ki ta apoia-l ta fla i faze dretu. Agos ta ba troka ku kanja, trosa ku bifana, trosa ku so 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 koizas ki ka ten ka ten nada pa dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu. So lokura. É tanta pobreza i mizeria mental. Ki povu ka ta odja esensia, ta oia leviandadi. Pur isu ki nu tene un un pulítiku levianu skandalozu ki ta txomadu di tudu nomi, dja el txomadu di panuleru, dja el txomadu di di mudjerinha, dja el txomadu di ka ta sirbi, dja el txomadu di levianu, dja el txomadu di i i modi ki es ta fla istériku, dja es txoma-l un pulítiku ki ka ten ninhun kondisons mural i étika di komu un pulítiku debe ser. A Povu monti se tras. E ta papia un kuza oji, manhan e ta fla otu kuza, otu manhan e ta fla otu kuza. E txoman di mi duenti mental. Ami na Merka, mi e ka kandidatu. Kabu Verdi ka ten dimokrasia. No, ó Julio da Costa, é o total. Ami N ka sa difendi PICV ou MPD ou kuza, N sa fala-u no o total. Tudu algen sa ku medu di korupson. Kual é razon ki tudu algen sa ta papia na korupson? É pamodi izisti. Nton Kabu Verdi ka dimokratiku? Kual é razon ki mpd, guvernu di mpd ta disloka tudu ministru kada un pa un konselhu pa ba faze kanpanha? É ka guvernu ki sa konkore? Será ki é guvernu ki sa ta konkore pa pa autarkia? Pa juiz, pa konstituison ou pa presidenti di repúblika ou pa entidadis responsável ka ta toma midida ku keli? Kel-li ki país ki nu sta na el? Kel-li ki mundu? Nhos responde-m, kel-li ki leviandadi? I tilivizon di Kabu Verdi, RTC, TCV ô mo ki txoma kel porkaria di kuza la, ta poi, ta pô-s ta papia na palku, filmadu, ku prova, bo na kaza ta odja un krimi ki sa ta kontese rial. Bu sa ta odja un krimi ki sa kontise rial. Abo na bu kaza ku bu família, abo é un idiota, é un povu duenti, é un povu ignoranti, é un povu ki ka konxe se direitu. Ta fladu kandu povu ka konxe se direitu, e ta sufri. Djentis ta para pa li, nton é ti kel-li ki N ten ki fla nhos, ki Kabu Verdi ka ten autarkia, Kabu Verdi ten pikenu lejislativa na autarkia. Purki é guvernu, é partidu ki sa ta dumina autarkia moda ki é na lejislativa, paicv, mpd. Nton, gosi kuzê ki nu sa ta odja? Nu sa ta odja o mesma filozofia, o mesma natureza, o mesma realidadi, o mesmus votus, o mesmu lugar eleitoral, é k'ne, o mesma infrastrutura, ku mesmu ideolojia. Agora, na undi autarkia ka ten indipendenti, indipendenti ka izisti na Kabu Verdi. Kel-li ki raiu di país ki é? Indipendenti, tudu indipendenti, paicv, mpd, UCID ta mata. Ka ten indipendenti, ka ten un indipendenti ki ta sobrivive. E ka ta konsigi, e ka ten komu, e ka ten spasu pamodi menti di kabuverdianu sta duenti. Nhos sa ta odja un situason? Modi ki bu ta ten na un un odja dias i na parlamentu ministru di negósiu stranjeru ku 72 diputadu pamodi es tra 72 n poi 60 i tal purki es tra uns xis diputadu ki sta na kanpanha ki ka pode sai na asenbleia xa n poi 66 diputadu tudu tudu na parlamentu ka ten ministrus na parlamentu ten un ministru pa 66 diputadu. Agora un algen ta risponde pergunta di 16 algen, di 66 algen ki di na un parlamentu. Gente, kel-li é loucura, pa pamodi ministru sta tudu na kampanha. Kel-li ki é país. Un ministru ki é un koisa si Figueiredo na parlamentu xintadu. Kes otu ministru sta tudu na kanpanha, tudu sa ta viaja, ka ten parlamentu sa ku un ministru. É sin ki é dimokrasia di Kabu Verdi, kel-li ki é país propi. Má kuzê ki ta kontise? Ulisses nen ka sa liga, Ulisses sa ta kaga na nhos. Ulisses sa ta kaga na konstituison. Ulisses sa ta kaga na tribunal. Ulisses sa ta kaga na juizes. Ulisses sa ta kaga na Zé Maria más di 20 bes. Ulisses sa ta kaga na komunikason sosial. Ulisses sa ta kaga na tudu kabuverdianu. E ka meste sabe. E sa kaga na povu di Kabu Verdi. É sô mi ki sa ta odja kel-li? Kabuverdianus i kabuverdianas, é sô Alex ki sa ta odja kel-li? Ki Ulisses sa ta kaga na kabuverdianu? Ulisses sa ta kaga na kne? Ulisses sa ta kaga i ta linpa pólpa ku konstituison kabuverdiana ta bota la pa ka sabe pa undi? Pamodi ka ten lei, ka ten nada ki ta kontrola es situason. É sin ki un país ta pensa na dizenvolvimentu? Agora nu tene un guvernu, tudu ministru ta viaja, tudu na kanpanha, kada un na un konselhu. Kanpanha go pa kuzê? Kanpanha pa partidu. É kuretu? Nhos responde-m si é kuretu. Kabu Verdi ten un presu a pagar, morti i disgrasia. Oji pa manhan ta matadu algen. Nu spera nhos ta odja. Oji manhan pa segunda-fera ta matadu algen. N ka sabe kantu ta matadu algen. Pamodi povu ka tene spiritu di povu. Povu ka tene spiritu di dimokrasia. Povu sta tudu koronpidu i un korupson lansadu en tudu ilhas di Kabu Verdi, en tudu konselhu. Prizidentis di kanbra más bandidus di ki propriamenti Ulisses Correia Silva. Pamodi prizidentis di kanbra tudu é manejadu pa Ulisses Correia Silva, kel ki é di mpd. Es es tene milhons ta paga, ta distribui dinheru. Pa ningen ka ta papia, ningen ka ta odja, ka ten tribunal, ka ten lei, ka ten nada, ka ten nada ki ta tadja es disgrasa li. Pa ka ten ningen pa tadja es disgrasa li. É Alex na Merka ki ta ben papia kel li. Tilivizon ka ta papia, jornal ka ta papia, rádiu ka ta papia, intelektual ka ta papia, puder síviku ka ta papia, ningen ka ta papia. Ninhun podcast ka ta papia. Ninhun podcast, nen na Merka, nen na Europa, nen na Kabu Verdi, ninhun podcast ka ta papia. Pamodi es ta atxa ki es ka ten vós, es ta atxa ki es é ka inportanti. Sinseramenti, é tristi i lamentável. N ka sai pa ke. Txeu podcast. Gentis, N ta N ta fla nhos un koza li. Nhos para di nhos odja leviandadis na podcast. Nhos para di odja algen ki ka ten nada di oferese-u pa bu dizenvolve. Tudu é un manipulason. Nes mumentu li ki é pa tudu podcast pa djuntaba na un só vós pa nu lutaba pa kon ki dimokrasia funsiona, pa votu ka ten korupson, pa nu fazeba kuza, N fika mi só. Djentis, N fika mi só. Úniku kanal, úniku podcast, mi só. Inda N ta odja algen di otu podcast ta kumenta na nha live kóntra Ta ben ku ideias di truki, di manipulason. Bu te klaru pamodi es ka ten esensia i spiritu kabuverdianu. Imajina, nu ten más di 20 podcast spadjadu na tudu kantu di Kabu, tudu kantu di mundu. Úniku podcast ki sta li ta diklara korupson, sta ta diklara modi ki ta kunpradu konsiensia. Ka ten un podcast pa papia sobri kel-li. Anhos é instrumentu di guvernu? Anhos é, anhos é kuzê? Milton Teixeira, mostra prova modi, xa mostrau prova, xa mostrau prova. Odja li, kel-li na Boa Vista ki kontise, xa mostrau. Ni, Anilton, Nilton Teixeira, N ka tene tenpu pa tudu koiza nau, ok? Xa mostrau li. Gosi ki entra live pa mostra prova. Sinseramenti propi. Nilton, xa mostrau prova. Para N djobe li. Kel-li é na Bovista ki kontise. Sa pulísia na rua, odja la. Bu sa ta odja? Para nton na pol di nho odja li. Kel-li é na Bovista ki kontise. Na sedi di MPD ki stadu. Hã? Bu sa ta odja? Ka ten ningen nun podcast ka djunta nes autarkia. Algen ki é di Fogo, algen ki é di Brava, algen ki é di São Vicente, algen ki é di Mai, algen ki é di Bovista, algen ki é di Sal, algen ki é di Santiago, algen ki é di tudu kes otus ilha di São Nicolau. Hã? Algen ki é di Brava, pa ka ten algen ki é di Mai, pa ka ten un podcast pa papia sobri es prubléma di korupson, sobri es prublémas di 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 praia, toma toma praia kustu ki kustar, pa papia sobri kandidaturas, pa faze trabadju, anhos é ki tipu, ki dizenvolvimentu ki nhos ta da ku nhos prugrama? Ki dizenvolvimentu? Ki dizenvolvimentu? Un país ki ka ten avion, imigranti ka ta papia. Mo ki nu ta Kabu Verdi? Un país ki kabadu ku TACV, ki é nos avion ki ta lebaba nos Kabu Verdi, ka ten ningen ka ta papia. Un país ki ka tene barku, problema di barku dentru di Kabu Verdi. Bu ta ba Mai, bu ka ta sai di Mai. Bu ta ba San Nicolau, bu ka ta sai di San Nicolau. Bu ta ba Brava, bu ka ta sai di Brava. Fora ka ten barku, avion ka ten. Un país ki ka ten ospital, ka ten ivakuason. Algen ta kaprita, kai, ta móre. Algen ta móre tudu dia. Pamodi, asvês é un transfuzon di sangi. Ka, na Mai ka ta fazedu, na Brava ka ta fazedu, na Fogu ka ta fazedu, na Santu Anton ka ta fazedu. Ka ten transfuzon di sangi na ninhun ilha ki ka na Son Visenti i na Santiagu. I dadu 50 milhons di euro pa faze ospital na Praia, ka fazedu. Ulisses ka faze. Kel dinheru dadu pa ospital. Ningen ka ta papia. Mi ki ben papia na live. Kel-li ki raiu di país. Merkadu koku, 10 milhon di dóla, 1 milhon di kontu. Merkadu sta la mo lixu botadu la, ningen ka ta papia. Ka ten un inkéritu pa apura verasidadi des obra ki foi un disgrasia pa Kabu Verdi. É sima bu panha un saku di dinheru di 10 milhon di dóla, bu panha bu toka lumi. É o mesma koiza, so kel é pior go, pamodi el traze pobreza. Pamodi algen kunpra loja la, algen spera pa ba poi se loja la, algen spera pa kumérsiu ten, pa dizenvolvimentu di mon di obras ki pamodi ta jeriba monti trabadju la adjasenti, algen na karega material, algen na linpa, é un monti trabadju ki ta jeriba. I tanben a saúdi purki kumida ta tinha midjoris kondisons, ta tinha un sentru kumersial dentru di praia, ka ten. I kel dinheru di undi bai? Bandidu inda ki sa ta konkore pa ben fika veriador. Algen ki kume dinheru ki sa ta briga pa ben fika veriador. Akili na ki mundu? Nhos responde-m, un guvernu ki disloka mudjer di di enbaixador Eurico Monteiro di Purtugal pa ben ser prizidenti di asenbleia di praia. Aquele é que aquele é que mundo que está nele. Praia, ele, ele nem crioulo, ele tá papia direto. Ele tá papia crioulo, se mãe tá papia crioulo, mas aquele crioulo de ser com crioulo de coitado é diferente. Ele nunca anda ribeira que escola mariado, nunca, é filho completo. É mulher de embaixador. Agora ele vive na Portugal. Agora você também concorda fica presidente da Assembleia. Agora um presidente da Assembleia agora também está tratado de mulher de embaixador bem puro. Quer dizer, é um país que se torta à direita. Que gente, gente, que isso é uma loucura. Que isso é um mundo de doido que tá existe. Cabo Verdeano é tudo doido. A mim tá considera povo Cabo Verde tem problema mental. Abo ki dia ku ten mudjer di nbaixador ta tradu apoio di presidenti di asenbleia num num otu país? Pô, el é ta sai na Portugal pa fika. Ai nha mai, kel-li é kuzê? Es ka ta faze demasia simitériu, ta faze sin. Ali Zezito Freire dja fla un koza, en vez di faze ospital, el faze simitériu. Kel-li ki bo, anhos inda nhos ta apoia kel ómi la? Gentis, i gósi nhos ben na ben kobra karvon. Ka, i karvon ker dizer i konsumu di karbunatu. Karbunatu ki é, mo ki se fala mesmu? Dióksidu di karbóniu. Pamodi tudu país na mundu ten un taxa di dióksidu di karbóniu. Kenha ki ta munta karu, kenha ki ta munta avion, kenha ki ta munta barku, ten un taxa inplimentadu na tudu país di mundu pamodi Kabu Verdi ta kontribui pa poluison. Olavo, Olavo é palhasu. El ta papia sen konhisimentu ki ta jeri un milhon di kontu. Ke fla. Agora, bu ta paga taxi mas karu, bu ta paga otokaru mas karu, bu ta paga iasi mas karu, bu ta paga barku mas karu, bu ta paga avion mas karu, bu ta paga tanbe gás mas karu, pamodi gás bu ta kuzinha, bu ta paga ken ki ta fai pon ten ki paga pon ta fika karu, tudu ki ta ben di ki ta orijinadu di lumi tudu ta subi di presu. Pamodi tu ten un taxa la. Anhos nada nhos ka odja inda no. Anhos é un bandas di idiota ki nu tene ki sa ta goberna país ki ka nu ei povu ka sabe nen kuzê ki sa kontise. Pamodi povu sta tras di MPD ku PICB. Povu ka sabe kuzê ki sa kontise. Un país ki ka ten trabadju. Gentis, nhos sabe kuzê ki é un algen sen trabadju? Sen alternativa. Agora go, bu ta txal ku 2 fidju, 3 fidju, kel-li ki é prubléma propi. Ki, i fidju ki ten ki ta ser bandidu, prostituta, drogadu, gateru, i é kel-la ki fidju ta ser, pamodi óras ki txiga 14, 15, 16 anu, el ta bandona skóla, el ka ten komu ba skóla, el ka ten dinheru di paga kuléjiu, universidadi, el ka ten kondisons. Nundi ki el ta bai? El vive déntu, kria gang, zóna ku zóna ta briga, déntu di zóna, pa riba ku pa baxu ta briga pamodi gang. Un grupu ku kel otu grupu modi ninhun des ka tive asesu, es es nase kondenadu. Nton kel-li ki guvernantis da Kabu Verdi. Agora ministru spadjadu pa tudu kantu ta faze kanpanha. É evidenti Kabu Verdi ka ta kontribui nada pa danus di anbienti. Ki ta kontribui é kes Obi kuzê ki ta kontribui? Ki ta kontribui é kes otel na Sal i Bovista ki sa ta faze prubléma marinha purki sa ta parse txeu pexi sta sai mortu na bera di mar. Ami na Bovista sai un monti di pexi mortu. Pamodi kuzê? Pamodi produtus kímiku. Abo forsa di otel ta dizagua na undi? É na mar. Kes tudu agua di saboneti, agua di xanpô, agua di tipol, tudu kes koiza, tudu kes di lava losa, tudu kes produtus kímiku, tudu e ta ba dizagua na mar. Ka ten sgotu, ka ten tratamentu di lixu na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta trata lixu. Na undi ki lixu di di un milhon di turista, 800 mil turista ki entra Kabu Verdi, na undi ki ses lixu ba para? E fika tudu dentu di Kabu Verdi. Nton nu tene un país tudu diskontroladu. Ami N studa ekoturismu, N sabe kuzê ki N sta fala ku nhos. Ki ekoturismu signifika turismu ekolójiku. Ami N sabe kuzê ki N sta papia ku nhos. Kabu Verdi ka tene soluson. N ta para pa li. Gentis, muitu boa noiti, muitu boa tardi. N kre fla nhos tanbe pamodi N ka ta pode ba kel show di N ka ta pode ba kel show di kel show di di Matias i Damásio. Purkê? Purki N ben di un show ki N bai désdi 7 óra palmanhan, N txiga N atxa nhas un situason ki é familiar N ka pode papia na kaza i tanbe kansera N ta atxa ki é ka bon N ben konduzi duas óra pa N ba Pawtucket ki é na Providence ka pa N torna konduzi más duas óra pa N torna ben kel la duas óra madrugada N ta ben txiga kaza li três óra kuatu óra madrugada. Si N txiga dretu, ki tal? Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fala ku nhos? Ma N ka pode ba kel inventu. Dja due-m purki N tinha txeu pesas ki N trabadja. N tene monti pulsera di konta di odju. So spetaklu. Ma N ka pode bai. Nha mudjer, xa N fla nhos, nha mudjer sa xinti mal, el sa xinti kansadu, el tene un prubléma ki na stomagu. N ka sabe kuzê ki e kume, ki e ka sa xinti ben, e sta detada. Mi N ka pode bai ba vende di noiti. pa N dexa nha mudjer na kama duenti. N ka pode faze kel-la. Ka ten dinheru ki N ta poi asima di nha mudjer. Ka ten dinheru ki N ta poi asima di nha mudjer. Pur isu, N ta dizeja nhos muitu boa noiti, muitu boa tardi i manhan ta kumesa loukura. I oji, nes mumentu li, N ka sai kuzê ki sta kontise na Kabu Verdi, ma Kabu Verdi sta un un disgrasia, sta un infernu oji, pamodi é oji ki tudu porkaria ta kontise. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, un beju pa kada un di nhos. Txau, txau, nhos konpartilha ki manhan, obrigadu João Batista Mendes, ki manhan nu ta pode sta tudu djuntu pa nu ben selebra vitória di Francisco Carvalho. Tudu algen ki é Francisco Carvalho da un dedu pa altura antis di N bai. Ku inerjia, si kre faze makakisa, korupson, ma nu ta ganha. Tudu algen pa da un dedu pa altura. Tudu algen, nhos da un dedu pa altura, gentis. Nhos da un dedu pa altura na es kanpanha li. Tudu algen, tudu algen da un dedu pa altura na es kanpanha li. Tudu algen da dedu pa altura pa kon ke ka kontise pa un inerjia puzitivu pa ka kontise, nhos obi, pa ka kontise ninhun matansia, ma mi N odja kuma ta ben kontise, i tanben pa pulisias pega tudu kes bandidu, kes ladron, kes algen ki sa ta faze kurupson. E pa Maika na Portugal i no na Tarrafal tudu algen nhos da pa nhos kandidatu ki nhos kre ganha ma nu sa ta foka na Praia ok N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti Maria da Silva ki senpri ta konpanha boa noiti nha amigu N sta ta odjau na odju sa sa nton kuzê ki N kre fla kada un di nhos djentis muita forsa ki Deus ta bensuanu. Ok ki Deus ta bensuanu ki manhan nu ta grita vitória di Francisco Carvalho pamo na Merka ta ser uns 8 9 ora di noiti la ta sta si sa 8 ora li ta ser meia noiti meia noiti na Cabo Verde si sa 9 ora 10 ora si sa 10 ora ta ser 2 ora na na Cabo Verde nton ta sta dadu studu dadu no nu ta ben festeja na noiti es es é di madrugada nos é na noiti nton Francisco ta sai a ganhar energia positivo ki tudu ta kóre ben. I na kes otus ilhas ki PAICV ta ganha tudu kes kanbra ki MPD tene. Pa ganha moku, djentis, kel-li é maior surpreza ki ta ten. Es ta da es ta kaba. Algun kre na undi nhos ta kanba. Ma manhan nu ta odja. Maika é kanpion. É ka sô Maika nau. Tudu é kanpion. Tudu é kanpion. Maika é kanpion, Nuias é kanpion. Nuias sa ganha. Nuias kel di Santa Catarina na Fogo i Musteru, Santa Catarina di Santiago, Praia, Cidade Velha, São Domingos, Santa Cruz, Tarrafal. Nton dja nu ku tasa. Boa Vista, nu ta toma-s moku. N ta spera ki na Santo Anton PICV ta torna ganha. Ki PICV ta ganha. Djentis pa toma-s moku. Pa tudu kaba. Ok? Un beju grandi. Deus ku nos. Txau, txau. Txau.